o le viinga o le atua e mua le mea umalava, o nolo na lofa malo na angalelei, whapea na maluti ai o tō soifua mo tātou ola. O whaatalofa atua i lea le mamalu o le ekalisia, a sofitu o le toi fio mai sa motu o tasi, mai Amerika se pai atu i Australia, au na le atua o lo tala whauto i leitu ma leitu o le lolangi a mese nei o tātou ainga, mai maunga te tele o lava i mangaiti, a whaatalofa le soafa man malolo tātou tua. Le ngata fo i lea i le mawhaina whaangaloina le mamalu o sio tātou atunu, o lo whaafonga mai polo mai mo mai leitu ma leitu e ala i le upenga te whailangi whaapei o na tātou iai i le so. O le nei fiafi o le a tātou whaasolo i pēl tātou mta upu o le fitu nei o vaiasa o lo whaasoloina. O le se lau whaasol whaafe ai le ngata i lea o le sili na tu ngā mō tātou i lo tātou i tū la. Whape whea o na faamamaina po whea mo mai ai nei tangata e se lau whaasol whaafe. Bo tātou iai nei le taimi o le unga. E masani o na ola tangata mawhioti e Peru. E iwa whai poluso fitu e mua le oti ai muli mai le whaamsinonga. Peita i wa tātou iai nei le taimi, wa tātou iai le taimi o le unga. E iai i lātou e o mai le whaamsinonga o le alava e ola. Le maua mai iai se lau whaasu whaafe tangata ia o le a faamamaina. Ona iai la le o le fisili le o lo tātou fisili ai. Mai nei vase, whapea whea na faamamaina i lātou. Nga mata le mta upu le vase o tea. Vangalona lua nei tue whalau tele a tili ai. Nei e tātou manino le lei. O mua le pe teru whaafa po sulfitu luiwa. O na pō nei a mata il whaamsinonga il ainga o le atua na mata il tasi valwhawha a mata mai e woti. A wo mai nei le taimi o le unga o le so. O pai mai i le ainga po le kalesia le atua o lo ola. A whaifo i moia i tātou. Se ale ngā taanga o e whaalonga tā i le tala le leia lo tātou o tua. O le fisili, whai mai le whionga le tua a mata i a tātou, ai whaiu i e whaalonga tā i le tala le lei, o tangata o le lalulangi. Whai poes fulvalu pe a whai foi e toe i na le mawhai na whaoleina o le amia tonu. Po i whea tu mai ai o le whaale matau ma le angasala. O tātou iai le lalulangi wa alalanga tangata. Lotu, o whaoleina i lātou ia Iesu, whaoleina ia Iesu, a lupo le tupea, e tō toe lava a le mawhai, o na whaoleina o i tātou e amia tonu. Ai whawhewhea le au whaale matau, ma le angasala. O le nei o i tātou o ti ngā ina, e te le ta whawale alu langi, e te ti ngā, whailipi e mua whapelusu wewa ua whoa i whoaina mai i tātou, e le ngata i whātua tua, a i whāti ngā ina fo i ona o ia. O le whātua tua ua whaola i nai tātou maliwa Iesu. A le whāti ngā ina lea, e o ai, ma sui ai o tātou o langa, ina ia tala whea ngai tātou e soifua i le langi ma le ola e whaavau. A whai e le ai, tātou atu ai misa i lalo, e atu fo i tau ai misa i le langi. Ai le ise mea whapea nai le langi. Whaafonga nai whakusuri. O le neo i lātou ua tinga ina e tusa malfina ngalo le atua. I lātou tu ina atu mo le hami o le leo lātou ola, lava ola, i le na whaia mea uma, o ia e whamaoni, o le surety, o ia, o Iesu Keriso, o le whamaoni lea. Mo i tātou, o e tu ina atu le ola ato ma le hami o le lei. Ia te ia, o le na whaia i tātou. Se o mesi na hata o le mea lofa le tu, o le ana mai le wheso i lufa pue valu o sfultasi. Mai le whionga le tua, ua fōa i fōina mai, e ala i le lofa tu noa o le atua. Tātou vai le tolo no vaianga o le ala, o le tauami o tonuina, o le hata o le lotoa i fafo o le whawhitawhai, o le upumoni, o le hata o le olanga whaapa ieina i tala whea ngai tātou ma le langi.
I le aso e fio mai a Iesu, ona maua le tātou le ola, ma le tino fou, le tino whaalelangi Filipi e tolu lufu tasi, le tino le anto e tu mai mai Iesu mai tunga mau. Ai, o le mea alofa atoa lea, o le mea alofa e ufifina, I le alofa tu noa. Le alofa tu noa na ta uami o tonu e nai, le alofa tu noa na le upumoni, o le alofa tu noa na faaola I nai le upumoni a Iesu, o le alofa tu noa, wa tātou ola I a Iesu. Le anga o Iesu le ala, o Iesu le upumoni, o Iesu fo I le ola whaafonga. O le ata lea o le whalewhita whai, le ala o le atu, o le salama fitu tolu. Ai ua whaamatala mai le whalewhita whai, e lua na potu, o le potu lo ngātou na ta o le mea silin pa ia ma le potu I le pito ngā vale, I le itu I sisifo, o le whalewhita whai, e ta o le mea silin pa ia, Holy of Holies, o ia lo I le ato la au o le whiangainga. Ona I ele o le potu lo na lua o le whalewhita whai, e ta o le holy place, o le hata o le upumoni. Ma le loto ai fafo, le outer courtyard, o lo I le hata o Iesu le ala. O Iesu la le ala na whaolei nei tātou loto ai fafo. O Iesu le upumoni leo tātou wola ai. O Iesu tātou te mau ai le ola. I le aso e fio mai. E ei la whaapunga al tuspa I e whamatalai loto ai fafo. O le tangata anga sala ua sala mōma whaatua tua. Ta uami o tunuina. Whaatinoina lele na ta uami o tunuina. I le baptisonga. O toi whanau ai o le tangata fau I a Iesu Keriso. Ona ia ulu fale lea. I le mea pa ia o le hata o le kalesia. O lo ia ile upumoni. Le whaavae o le kalesia le tua. E tolu mea fale o iai. O le areto I le whafteina le laulau o le areto. O le hata o le fionga le tua. E whawhanga ai tātou ma ai ai. Ina ia tupu le whatuatua ma le teletonu I le tua. O le itua ngā vale o le apotu e itu ngā la me pa fitu. O le hata lea. O le ananga pa ia o lo ngā lue o tātou o langa. Ma fua ma iai fua le lei. E le ngata I fua o le amio. A I loi fua I mea tātou te whaia. O mea tātou te mana tu natu iai. O tu ngā la me pa nai fitu. Ai o le whaamsinonga o mea manongi. O le hata lea o le whaamsinonga o le kalesia. Whai tau le whaalinga mta apu e sultasi. A alona whai upu mua. O le nela haso, o le atato mai masi I whaamatala I le atua. Le awala o saunia I le atua. E lavea ina I tātou. Mai le lalo langi anga sala. E avea o tangata o le langi. Tangata e mafuta mai Iesu le langi. E le eini whale pui le langi. E le eini leo e le eini tangata anga sala I le langi. Ai whawhiwhea lana a vea I tātou in tangata ami o tonu. O tangata ami o sao. O tangata ua iai fu o le nganga pa ia. Kare tia lima whaupu e lusu lua. Leo la tātou mai moa. A wā o le alofa tu noa ua whaolei nai o tau. I le whātua tua. E le mai ate o tau fo I lea. A almea ua fōha I ina mai e lea tua. O lona winga le alofa tu noa. Wa lai na whaoleina I ta whātua tua le vāenga tangata. E a pātu I lea tua. A le alofa tu noa le vāenga lea tua. Ele mai ai tātou fo I lea. E o ai whātua tua. E au mai le tua le whātua tua ma to toi o tātou o langa. A ole mea ua fō ina mai e le tua. E le ona o ngā luenga. E ne mita se tasi. Me alofa. Le alofa tu noa. Le alofa tu do tasi. E au noa ma se taui. Awa au lana lava ngā luenga I tātou. A whaia I tātou I hake riso Iesu. Ina ia whaia ngā luenga le lei. Na saunia e le tua. Ina ia tātou sāwa vali ai maia. Si sila fo e fofoanga e lua. Fofoanga o le tino le ana pa ua tamu. Le o tātou mamai ai ma whioti I maola I se o langa ma tautia o le anga sala. Ahe o Iesu Keriso o whawhio mai. Ina ia to e whaia o se ngāruenga fōu. Ngāruenga fōu I te tonu o le tangata e tau la pasoro o le tangata fōu. O le tangata I te tonu.
ua whai ai le ngaluenga Iesu Keriso, ina e mawhaina la vea il tangata, ma whaola inai o ia whaatasi ma le aupa ia le langi. O le lave le tupu, e tali tonu tangata i latou lotu. Ua le tali tonu il tuspa ia, e tali tonu i latou lotu. Ae o lava foi i a iu teia ia, o tali tonu i le tuspa ia. A whaafonga lupa Isu, su e outou tusi, wa outou manatu, tau te mahu ai le ola e whaavau. O tusi fo ia o lo moli mahu ia te au. Ai le ma whai outou no mai ia te au, ina ia outou maua le ola. Tā ua le su e le fionga le atua. Tā ua le sa ili o le fina ngalo le atua. Peitai, o le sini o ia, o le tusi pa ia e maua Iesu Keriso. Ia mawhaina no fo mau o ia, ma soi fua i te tonu, o lou o langa, ina ia tā pena ai oe, e le ngata, i le whaoleina, a ia e nofo i le langi whaatasi ma ia. Whaafonga ia Iesu, Iesu lava ia. Ana whai o Iesu le nei o ana upu ia, ia outou o mai a te au. Outou uma o e tinga ina mawhatia i a venga o leo langa nei, a venga o leanga sala. Te tala Iesu o au foi, e malo lo ai outou. A pēr mi statou amen. O Iesu, o le tusi pa ia, tātou te whamal, tātou iai, ma malmalama ia Iesu. On tātou ole ia Iesu lava ia. Te talai o ia, puelefuliva, i au tau amoina la uamo. Ma i au tau whaoa o ia te ao. Wa oa o le anga maluma le loto mau lalo. Ona maua le au tau anganga, o le malo longa. Ona maua le au tau o le malo longa, mo au tau anganga. O Iesu, e fo ila namo. Ai fai mai ave ngō fiela namo, e tātou amo le anga sala ia ave. Ai mana o Iesu ila namo tātou te amo ina ia tātou wola sa o loto ai, ma ola fia ai, i le neila lolangi, a tātou sauni atu mo le langi. O la tātou mai mola il whalifta whai, ma le whamtalanga le atua il whaltanga. Mua o le loto ai whafo. Olo iai le whata whaitaulanga mū. O le ata lea o le sa taulo o Iesu. No si ai le taulanga o le tamai maamoe, po o le alo o le atua. Tamai maamoe o le alo o le atua mai le langi. Na fio mai e maliu ilunga o le sa taulo. Ina ia whaimatohungi ola. Ma suia i tātou. Whaafonga le Roma e valu lusul valu tusu. O tātou lofo e ngā lue whaatasi mea uma. Le leia i lātou walo lofa i le atua. O e ua vala wina i lona fina ngalo. Vala wina i tātou. Whaafonga ana whea. Na ia sila fia na moa. Na ia tō fia na moa foi. Ia fōlinga i lātou i lona alo. I fōlinga i hate ia. Ia vea o ia mau matua o le auso e tō tele. Sila fia na moa. Ai i tai tātou whanau mai. Ai sea, le mele tau o le foreknowledge. Sila fia le tuolenga taanga mai le amatanga. Ma ia tō fia ai o e mau. Ina ia fōlinga ia Iesu. Le tangata i te tonu. Ia mio pe o le amio Iesu. Ia savali e pe o savali e Iesu. Ai le me sili o na taua. Ia vea o ia o le matua o le tātou auso e uru matua a Iesu. Mai o ena tō fia na moa. Mai o Jeremia fa mai pure mea na tō fia o le manawa o lo tina. A ua leva na sila fia e le atua. O vala uina fo e la tau e ia. O e ua vala uina, ua tau ami o tonuina. O e ua tau ami o tonuina, ua whaamania ina i la tau e ia. Lea lala tātou talanoa nei. I le vaenga lea, na vala uina e le atua, o tō fia e le atua, mai ana moa. Ei o e mao. Tau ami o tonuina. I le la asanga lea whaasino mai le atua le whalifta whai. Ma tātou maua il whaamanianga. Sili na tāua. E ala lea i le ola e whaavau. E ha le ola e whaavau ili.
whawhena maua e tātou le ola e whawau. Le ata leo lo toa e whafo le sa tauro, le whaitauranga mō, whafonga. Ia ane sufitu whapuatolu, o le ola e whawau fo ile nei. Ia la tau loa oele atua moni atua tasi. A toa male e awina mai o Yesu Keriso. E ese le atua lea e manao le atua ia tātou loa o ia. E le ngata ia teia, a ia tātou lolo na alo leana ia awina mai. Oi, o Yesu Keriso foi maila. A e loa le lei loa, e loa le lei le atua le tama, e loa le lei le atua le alo. Iai le atua le ngang pa ia, e so o fatasi ai ila atou. Ona e loa lea, ua ia te oe le ola e whavau. Le nei fo le mau fo ina mai le atua ia i tātou le ola e whavau, mo le oane lima sutasu lua. O le ola lava lea ua ilona halo, lona halo e tuatasi. O tu ina e le atua le ola e whavau i le halo. Na uina mai leo le halo, o ia lae o tātou mawai le ola. O leo ia te ele halo, ia te ele ola. O leo ia te ele halo le atua, e le o ia te ia le ola. Lua korinito fafa upu e ono. Sisil, e sil tau. Aua o le atua le na whai atu e pupula mai le malama mai pouriuli. O wha pupula mai e ia i o matou loto. Le atua na whai i tātou le tino, le fofoanga. Na te wha pupula o tātou loto, le tangata i te tonu. Ina ia malama e ilo aile ma malu o le atua e fofongo Yesu Keriso. Si foi tātou, o le mea mua na suia e te tangata i le loto asfitu. Ua sui kame asiu a. O tangata i loto o lava i whaife au. O ele ini lava le lei. A lava e tala whea ngai, ma le tupu ma malu o la tātou wifo iai. Aisea, ua le aise malama. O le mea mua pea ona e malama i li sa tau le whaavai o le whaotanga. E te iloa i fofongo Yesu Keriso. Le mamalu o le atua. Le atua mamalu o whamau lalo i Kalvario. E maliu e whai mausui o le tongi ola. E se le ita i ai o Satani le Satauro Keriso. E se le ino i ai o Satani. Leu whatonu mai lau whainga luenga ma le ekalesia le atua. Sa velfe au. Whatonu mai whaini ofu. Tau te o ai numa. Ai ata e Satani. Ia i tātou le whaavale va lea o tātou. Ma o tātou a mio whai. Ua le malama i tātou. I le mamalu o le atua. I fofonga o Yesu Keriso. O te whaafitai a te utote. E kalisi SISDAC. Whai tātou lotu sāpati. A lova aia. Tua whaile leile suti. Aisea. O se mea whaavale va lea. Lo moi le pō. E ala ele tae au, ai whaile suti, ai te le alu se mea. E te alu lau living room e whai ele lotu. Ai a ona e malama ele malu o le atua e fofongo Yesu Keriso. O se mea fia i a te oe. O na matua sauni lei ta ele ma sauni leo la e. O la e alu te tāpua i masi o tōlua masi au whana. Ele atua, ma tātou wa ele malu o le atua. I fofongo Yesu Keriso. Ma fo anga ewa mai la apostolo. O va ai le satoro. Fa peane leo na loto. O fa satoro ina fa tasi ba o me Keriso. E le toe o la au Paulo. O oti ai au. O ai au. O va ai hatu fa satoro ina o lo uli fa ola. Oti fa tasi ai ba oa. Au Keriso lo so i fua i te tonu i hate au. O le ola fo te ola e nei le tino, tau tino ngā la apostolo, e tasi ale me o te ola hai. O te ola, e leo so poto, e leo so mamalu, e leo le tele o ni au tupe, e leo no au le tofi mawalunga leo farisaio. Au te ola e le fatu o tua, e le alo o le atu, o le na alofa mai a te au, ma fo ina mai o ia. Yesu, e fai mo usui. O e mau sa te tau na hoti o tātou o tangata sala. A ua whio mai Yesu, ma tu e tangata i whao. Ai sea,
ua fai ma sui. Ua maliu Iesu e sui au. O au sa tau na oti. A ua maliu o ia fai mo sui. Ina ia o sa o loto. E ola malifia fia. E au nei lo utua. Tu sa olo na lo fai a te au. Ma fo ana fai mai paulo au nei o mita i se mea. Te le mita se mea ta si lava tau lava sa tau o tātou li o Iesu Keriso. O ia. Ua wha sa tauru ina aile lalolangi, ua oti aile lalolangi, o mea na utu ina nau iai, o mea na o manao iai, mi tanga o lo langa, tu ina nau re tino, tu ina nau o mata, ua wha sa tauru na mea uma. Whatasi ma Iesu Keriso, ma oti aile tangata tuai. God forbid that I should glory. Saving a cross for Lord Jesus Christ, by whom the world is crucified unto me, and I unto the world. O waile au ngale peritomi po le peritomina, ie we a Keriso Iesu, tau lava ina ia whaafowina I tātou. Whaafowina whaafea, whaafowina le vai o le baptisonga. Wa te lia Iesu lunga sa tau o pe o le pangta, ai le maua se ava noa e baptiso ai. Baptiso Iesu e fai masui o le pangta. Ai ana fai e ola le pangta, o le mea mua e mana o le pangta I e baptiso. Mariko sulono o le whātua tua ma baptiso ina, e faaolataga lava o ia. O le whātua tua ma baptiso, e le nana whātua tua. Tau tele tātou ne whaalonga o alu lockdown, ma e whātua tua Iesu, pe o le pangta ua e ola. Le ava no mua lava e te maua pe a te tala lockdown. Papatiso e faamamaina ai, e le pepelo lo fatuatua, e moni. Mai au le fatuatua, le papatiso foi, e faasaleina ia. Fai atu leo pe teu I nasa mo ia mai taitasi papatino tau mai suafo Iesu Keriso. Mo le faamangalo ina o angasala. Ona maua le au tau le mea foi fuo le anganga pa ia. E o whaatasi ale whaatuatua ma le salamo. E le mwhaina e whaatuatua I a Iesu, e te fia e whailanga sala. A e whaatuatua wa e salamo, a salamo wa e whaatuatua. E o whaatasi e me lua. Baptisonga la, e whaamangalo ai au anga sala. A o tātou na whanau mai o le fotu o le anga masasei. Ele mawhaina ave se le anga salan tātou wola mwhana nau mai ma tātou. E ora pea, o na mai le atua le mea fua le anga pa ia, o le mea alofa. E fe soani a te oe, e whato I lalo ai le anga sala. Ai ia manu ma alo Keriso, e te tonu o tau soifua ma o nei ola. O le nei wa te tanu whaafonga lai le baptisonga. O te tanu whaatasi, o le ngata na oti, ai tanu tunga mausu hawai. O te tanu whaatasi tātou mai el baptisonga I lona maliu, ina ia tātou sava vali I le ola toi fuata ina, pe ona toi whaatu ina mai Keriso na ie woti. O tanu mia whaatasi, tanu aile o langa tuai. Wa a whau whaatasi I tātou I lona maliu, e whaapei tātou I lona toi tū mai. Whai, o lua whaatau whaatasi m Keriso, ma maliu, ma tanu tunga mau, whape nana toi tū mai, whape ona toi tū o Iesu, whape nana e toi tū mai na ie woti. No ole la sanga lona lua loto ale I fafo, ale potu la lea mua, ole whalifta whai, e lua potu, me silin pa ia, mal me pa ia, potu lona lua lea I leo langa whape ina, e tolu mea whale o iai, whaafonga. O le nei hawhai o ia Keriso se tasi, o le tangata fau ia, ma vai mea tuai, whaauta o whaafauina mea uma. Whaatusa I tusi pa ia le pepe whaatoa whanau mai. O le tangata fau lava, o le fofo anga fau, o na whawhanga lea, ilea, lao ai o le arito I le whawhiteina, o le mānai lea po o le fionga lea tua. Whaafonga. E wheso mua suro, e iai fo o tau ia te ina o tau whaalongo longo I le upo le mea moni.
te le baptiso ono se lotu, ana e whaalonga le upu o le mea moni, o Iesu le ala upu moni ma le ola, o lana fionga e whaapaia i nei tātou le upu moni, o ana tula fono tātou te ustai ai, awa o le ola lava fo ia. O tau whātu o tua ia te ia. Whaafonga. O ai le upu o le mea moni, o tau whaalonga le upu o le mea moni, tau whaalonga le fionga le tua, tau whaalonga ia Iesu. Ai sea, langa o le tala le lei le hei ai, o le tala le lei ai Iesu, lo tātou o le tanga. O tau whātu o tua iai. A umai le tua le watusonga le anganga pa ia. E whaamau whailonga i nai tātou. O le na fola ina mai. Ai sea, o le anganga pa ia, wa tu ele atua i te tono o le tangata. E loai, you belong to God. I belong to God. O oi o le tangata o le atua. Wa ese mai oi laulang. Ele o tau tala i le whaamsinonga. Lea e whai mulmuli. Ai tau tala i le taimi ina papatiso ai. Ina wa e talia le mea moni. Wa tuu ai le anganga pa ia. O le lalo langi e leisi anganga pa ia o iai. A le aso nei papatiso ai. Na tuu ai e le atua le mea lofa leo le anganga pa ia. E fiso soani. Tai ai lo o langa. Ba e ustai ai i le upu a le atua. O le whaamaoni o ia o lo tātou tofi. O le ale whaamaoni. O le surety. A whailau loan i le bank e tapa mai le collateral. O le ola e whaavau leo e mana o iai. O le alo na whaamaoni. O le whaamaoni o le tātou tofi. O ai Iesu Keriso. Tu mai to tonu ia te oe e nofo ai e ala i le nganga pa ia. Se ia iu na whaaloina oe wa whaatawina i le toto na masai Kalevario. Ina ia vi ia ai lona ma malu. Sili sila tātou. Le e foa ia te o tau e le atua tātou lia Iesu Keriso o le tamae ona le mamalu. Tate le au ona i se atua. Whaatau waa tātou ona i le atua to tasi a le langi ma le lau langi. Le nganga e ona le poto ma le whaalinga. Sisi le ainga tua le ua iai. Le tama ma fua ma ele mamalu atoa. O le nganga pa ia e ona le poto ma le whaalinga. O lai le atua, o lai le alo. Ina ia outou loa le lei, o ia, o ai le ia, Iesu. Le ua tuina mai e le atua, e ala i le taulanga na ia ofo ina. Wa whaamalmalama i le nganga pa ia, pe ona susulu o le malmalama i le pauliuli. Ia whaapupula ina mata, Cecilia, Iesu le ofo ina mai ala i le sātauro. O le surety, o le guarantee. E te iai le ola e whaavau. E ngaran pa ia whaapupula o mata. Ne ia i lo le winga al whaamoemoe wa i lona vala au mai. Whaamoemoe le ola e whaavau. Ma le winga al whaula inga me le lei o i lona tofinga. O i lana tofinga. Wa tofi mai Iesu. Wa sawa ima whaamanuianga umo le langi. Wa sili mo le au pa ia. Se mea lofa e nā tele. Se mea lofa o le Kalvario. Le teofa mai le apostolo. O te le mita i seisi lava mea tau lava o sa tau o Keriso. O le na maleu mo au. Ma le winga le siri ese lava o lona mana. E le ngata na mai Iesu o le guarantee. E te iai le ola e whaavavau. Wa o mai o mea lofa winga ese o le nganga pa ia. Whaamatala loto Iesu so umailo so i fua. Au te o mai ma le power. O le mana wa ia tātou. O e whaatu tua. Qualifier. O ai avi le mana lea. O e whaatu tua ma papati so ina. Fua i whangaluenga lua tolu valua. O mai e le mana o le nganga pa ia. O le nei atu e seina e autou le loto le anga uma. O na whanau fauina le tangata. Wa sui o le fofoanga fau. Le whalwe lawe. O le tino tangata le ola. La lava e pipi ia ia le anga sala na ola mai lava mai ia. Hoi mai lau tuspa ia. E halua e whaavae.
e tu e seina e o tu le loto leanga uma lava. Ai sea, langa o le loto e mafua ma iai me leanga. O le loto e mafuaina pe pelo, ma tau pel pelo. Le loto e mafuaina ma taua. O le mafolfolo ne fa iai tala leanga, ma tala ngoa. I be leanga. Le se senga lea o le whanau le tua, ma la tau e le whal. O la tau e le whal, fia la tau me leanga. Pe alpua a fo le sua el palpala, fia ai e sua ai. Ai ona e maua ke riso ma faamamaina, we ino iai. Ke li te fia whalongo iai. Ai sea, wa ese wa fufuru ese. Na olo wa lofa iai, wa le se ita iai, au e lofa iai, ina ne whano la tau, ai le maua le lofa wa iate. Pa peio tama mea, fata a whanau mai, ia nau o tau i soa susu e le suia, o le upu, le fionga le tua, ina ia o tau tu tupu ai, so se pepe a le anga le mea ai e fafanga ai, a le anga le soa susu e wha susu ai e maula mai, pe nā te leo nisi o tātou, o lewa nei le kaisia ai te ola mai lava, ai sea, ia nau le soa susu o le upu e le tua, e le suia. O nuia le sui vaia le sua susu. Fa sua malie, fa mama. Le sua susu ina ia mwhaina e inuina. Ai sau al sua susu toa le lei. Sua susu e lei se mea ua avesea. O le upu le tua. Pe ti ngai. Ai usita iai. E le ngata le sua susu. Ai na vea matupu pea o le tangata matua. E au ina ia ai me ai o tangata matutua. O le nei e moni o lo manatu o le au ngā mea uma, si sila pe au na e maua Yesu. O lo manatu o le au ngā mea uma, si sila ese le poto ia ke riso Yesu. O ia o wha le au ngā inai mea uma. O a mea nei le apostolo, o le farisaio, sau le tu ainga o Benjamin, o tō finga, ma mbeha o le olanga, e mita vale ai le tangata. Ona po nei, te linis, mita ile ta mai, o maua kikeli, e fia mata i tusi al kikeli, o le takta. A ona e loa Yesu, ma e malmalama i a Yesu, na e manatu le o la pisi ana mea uma. Ina ia o maua kiriso. E kalesia sa moa, o lo te mawhai e wha amatala i le fiafi le dei, o le training na le tua, e train ai oe mau, ina ia vei tātou, o le se lau whasu whaafe. O le special force le tua, e veina le toi whi au, le taimi o le loud cry, po le langa mulimuli, taimi o vesi lalolangi sa wanga, a tu lai mai se lau whaafe, o e o faamamaina i le tua, le whamsinonga o e ola. A lewa o mai le whi au, tā pena ai oe, fia tau sanga o tātou wola to i lalo, ona tātou te whaasili mele au ngā, nisi o tātou e sili atu e lo tofi matai, whai mea i le sāpati, tia i sāpati a alfa i tau mea le ainga. A ona e loi e suke riso, o tota nā mea uma, wale to e tāua. E maua fo i a ua i a te ia, e maua o le naso ua i a te ia Yesu, e le ia te au sa o amia tonu na le tulafono mai a le apostol, ai peitai na o lea, o lo i le whātua tua i a Keriso. Mai polo tele ola no so tofi po nei mea, tasi alme o te ola ai, o lo whātua tua i a Yesu Keriso. Whafonga, matau le mai. O le whātua tua i a Keriso, o le amia tonu lea mai lea tua i le whātua tua. Lea mia tonu lena ufiti ai mataua mia tonu ai tātou. Lena baptiso ai, whātua tua. O lea mia tonu lea tātou te ola i se o langa whapa ieina. Whātua tua i le tua. E le ono ngā haluenga o tātou o le fua mea tā te whaia. O fua nā o le whātua tua. Ma lea mia tonu a le tua i o tātou o langa. Ina ia o loa o ia Yesu Kristo. Ma le mana o lona toi tū mai, ma i whaatasi au i ona ti ngā. Ma le apostolo, nā tō whina ma nā mea uma sa tumutumu i lo loto,
Ma o fia iai o leo tauta o la pisi. Aua o fia iloa Iesu. Na ua o loa o ia. Le ngata na uloa a lo na mbana. E mbana la na mafua ina toi tu mai li tunga mau. Na le mawhai le oti o na ta fia. Aina ba lepe le tunga mau. Ma toi tu mai. Fai mai la apostolo. O te fia iai Iesu i o ti ngā. O ti ngā umana u iai. O te fia whaatasi ai foi. O whaatu se ina u ia te au. I lona maliu. Whaatu stu se polo ia. Ma Iesu maona ti ngā. I le taimi na maliu ai. Fai mai la apostolo. O te mana foi o ti ngā whapea. Hafi fea oile nei tula. I te fia ti ngā peo ti ngā na ti ngā Iesu. E oi nai upua tangata te ti ngā ai. E oi me whatau wa au tūsanga te ti ngā ai. Hale apostolo Paulo. Fai mai se o te manao ia. Ia whaatasi au i ona ti ngā. Te ufia i ai se ma ti ngā whaatasi. Ai se a Paulo. Ina ia o lo ia. Mo malama le leia teia. Ma le manolo na toi tū. Ina ia o toi tū le tae hao le toi tū. Pe ma whai lava i te au. No o atu le toi tū mai oe uoti. Sa ele nau le apostolo. Mai maupe ana si ma whai ana ola e tau mai le soe o le toi tū. Fina ngalo le tu e malo lo o ia. Ai se a. Mo el tu mahu whaatali ai le fio mai e Yesu. A ola unga. Olo tanu stasi o toi ina o le karisia. Le toi ina le sanga tau tala. Nā sanga te whamahani. Sunga toi ina ia wasele. Lo whailo te sāminga. O le mawhaina wa ai ai. Ai o te fia o te iloa. I le tae au le toi tū. O le whi au na ia tani ina. O le whi au na ia tāwhi mau ia ia o le oti. Toi tū mai ai wasele. I le hola e whawau. Ai sea, lea mea tonu. Lea mea tonu Keriso. Lea mea tonu na le tua. O le whātua tua. Tata ua mea tonu e pēl manongi al ia al mai. E le whaolei nai seisi. A lea mea tonu Keriso. Lea mea tonu a le tua. E ala ia Jesu Keriso. E i hei wha moe ia o se le. Le ola e whaavau. Au soe o te le manatu o maua. Aha. E o ai la apostolo Paulo. Mai o te le manatu o maua lea. Le ato o toa pe o Yesu. Al me tasi o te whaia. O te whaangalo i mea o tuanai. O te le manatu i mea na o to i lalo ai ma o vai ai. Ai o te mamo e puna wai. Tini le wa ai a Yesu. Tini le wa ai le langi. Ma le wha moe moenga. Wai o tātou lumanai. Nau te taro i le tua. Ia vele nei whaalmelawe utu lai mai lockdown. E te sa india Yesu Keriso i loso i fua. Toi a mata na tātou oi lotu. E le ole mea tuai. A tangata fau. Tangata ua wha fauina atoa. Tangata le hola ma le oti wale te mpone iai. Men tātou to i lalo ai teimi o tuanai. La fuai. Aia, ta mo e puna wai. Ia e maua le taui i le ola e whaavau. Le mea leo te to o tuli ai ta malo tātou li o Yesu Keriso. Ai sea te to o tuli ai. Whaafonga. O ia, o whaingoa i na ai, le ainga uma o le langi a toa ma le lololangi. Le asona e papatiso ai a Yesu Keriso. O avea oe mau o tangata o le ainga e whea, ainga i le langi, a toa ma le lalolangi. Le ainga o Yesu Keriso. Tā ua iai tātou ainga tātou ola mai ai. Tā ua iai te oe le tamā, o le tina, o le whanau o le ainga.
le aso na papatiso ai, le aso na italia ai Yesu, le aso pei o le malmalama, o le susulu mai le la, le nganga pa ia, whaalia fufonga ma malu o Yesu Keriso. Malona alofa. Le aso na tu si ai oe. Na tu si ai le ungoa. I le langi, a toa ma le lalo langi, o le tangata, o le ainga o le atua. Ina ia fo ina ia te outou e tusa, ma le faulai o lona vi inga. Te leto e whau uma e whialo ai. Ua e laa wa iei le stepu. Ua i loa wa iei lo wha moe moe. Lo wha moe moe a Yesu. Wha whiana i loa. Wha maalo sia o tau le mana. E lona lava anganga i te tonu. O le tusio e wheso mta upo e tolu le iai. Ai a whai e lau tusi pa ia. O te mana e te liliu le e wheso e lua. E wheso mta upo e lua. O lo iai le whaapopo lea. Ina ia tu whaatasi le vaenga lea. E se lona ta ua i lo loto. E wheso e lua whaupo. E se fulu ma le fitu. Whaafon. Na maliu mai foi o ia. E fola le tala le lei o le leinga. Leinga o hai. O le tua ma le tangata. Ia te o tou sa vava mamao. Tangata onu ese. A o le lei wa vea o le ainga e tasi. A tō mai wala talata Israelu i le tino. A ua wha tau maua e i tātou uma. Ona o ia, ona o Yesu. O lea, o le taita inga i le tamā. Roma e lima wha lua. Wai mai o le taita inga. La vei mai tātou i langa sala. Tau le ngana elene o le prosa ko kei. Whaasino le li pāngtā. I le alofa tu noa. Ua lawe ina mai ai mai le ana malala se manue oti ai. Tātou uma se manue whano ai le angasala. Ai whaafonga, o le nei e le toi tangata ese o tou. Po e ua au mau. Aia, a ua nuu whaatasi ma le au paia. O le ainga foi o le atua. Le ainga i le langi ma le ainga i le lalolangi. E ita i ai le lalolangi, langa lato te de malmalama. A oe le tangata o le tua, o whanau oe le vai, o whanau oe le anganga paia. O na vele oe le tangata o le ainga, i le langi ma le lalolangi. Lea lai whai mai ai lotu sia, i a whaamalo sia o tou. O ai e whaamalo sia le mana o lona lava anganga. O ai le tangata wha, i le tangata o te tonu i a te oe. E lua tangata i whafo o lo tino, nga ina whaasolo i loti, walus fulu tau sanga, nga ina matua vai, maoti malo lolto o mau. Ai ele tangata i tonu. O le tangata na ele mawhai na matua, ele mawhai na oti. Ai ola pe whaavavau. Le tangata na le whaamalo sia ele ngampa ia. Mawhau sia ele ngampa ia. Whaapei o le ele. Fai tau le Yeremia mta apo suvalu. Mai le te Yeremia, alu le fale fai eipu o mea. Latu Yeremia va iatu. O lo fai le eipu o mea le ele. E o mai le o mea. Wa palu fa atasi tui. Ma morfola mili, holo. O na fausia ile o le eipu. Ai fai wa atu ba le anga le eipu. O na talepe le o na eipu. Ai toi fau le eipu fau. Fau i lima lava. Lima o le whaipu o mea. Whapena oe mao. O whausia le atua, le tangata i tonu. E ei mea le lei o tātou o langa, tātou ola mai ia. Whaatanga le atua pupua ngā. Mai le ngalunga sufa, o pupua ngā e tele, tātou te o tua i le ola. Nanga lue le nganga pa ia, lomi, toi nisi taimi, mili. Ai seha. E mana o le tangata le te tonu ia fōlinga i a Yesu. A tele mai upua tangata, tele mai le whaaleanga tangata, fia, te fia ua te i tafua iai e leo tangata. O sa tani mana au nai whapena ai a muti vale lua lofa iai. Ai se a lango le nganga pa ia, la e whausia le tangata i te tonu.
ua le toi ita ai, ua le toi lotoa ai, ua le toi whaali ai anu whai lau lotu. Ai sea, le nganga pa ia, lai fausia le tangata i tutono. Toi whafonga i le feso lea mata pue lua. Nei e le toi tangata ese o tō po e wau mau. Au anu whaatasi ma le au pa ia. O le a inga fo i o le atua. Lo watina e whaavela o apostolo ma le au profeta. Le mātuli manu o Yesu lea. Le fionga le atua. Mali liu la o apostolo. A lato upu o le fionga le atua. Watina e ai. A le mātuli manu o Yesu. O ia le fua, ia le umi fua, ia le lautele. E le so ona whaia se mea, se i wangana, wa i oi ia Yesu. Whau po lua sumatasi. Awa o whaatawina ia te ia le fale atoa. O lo luae, ai whau e le tua. Ina ia whai ma malu pa ia i le li. A vea lo tino, o le malu pa ia i le tua. Whawhena whau, lai whau le tangata le i tonu. Te tonu i ate oe, whafonga. O outou foi wati na e whaatasi outou i ate ia ele nganga. Ele ngante na whau oe, ai whau whaatasi tātou. Whau whaatasi le kalesia, i whealo whani, le nu o le atua, le ainga o le atua, whau whaatasi. Vese lo to le hanga, vese le itafu o le si, ai tumu i le muti vale o le alofa. Fau fatasi. Ea. E fai mafio anga o le tua. Oh. E mana o le tua. E fau sia lo tangate tonu, ma lo tangate tonu. E fau fatasi. E fai mafio anga. E a fio ai le tua. Mafu anga na o upu o me te tau tala ai. Lai whaalo longo le nganga pa ia. Halu lo wita, halu lo whasea, halu lo lotolea. Lai whaalo longo le nganga pa ia maoi. Ro mai valu e oi le mwhaina whamataleina. No lo fausia lo whale. Tatou e kalesi e nisile o kirani lo whau tatou whalesa. Te vaia te e tatou mata. Al whalesana. E ala na uma, e ala na malosi, e ala na mautu, e ala na lelei. Ona o la fausia le nganga pa ia. O le tangata i te tonu o oe mao. Tangata e tomu i le alofa. Tangata e le vava ai fale. E le matau mea i o nauso. Ai fau le alofa i le atua. Na ia tupu mahola fo linga i le atua. Whawhiana fo linga. Ia no fo mau ke riso i o tau loto i le whatuatua. Whafonga. Ai so e lupu leo le no fo mau le ngana i leni. E leo le au mau. Ai no fo i pe o la ua whai mau na ainga. Ea. E no fo mau ke riso i o tau loto i le whatuatua. Mata i se swinga o lo fale. Pe ana fai o laino fo ai Yesu fatasi moe. E Yesu swinga. E te toi mui. E te alu lau ia Yesu lo toleanga i le sagata. E kalisia SISDAC. Le ava noa le wa mai e le atua. Ta pena i tātou. Ta tia ia e whalongo loko mai. A tātou o e wa vea mainga o le atua. O nofo mau ke riso i o toloto. Pe, ma whaine e whapeani Yesu, ala tu la oil potu moe langa lela mata lau TV. Pe te lua misa ma lo to lua e whapeani Yesu alu whafo se whailu misa lea. A nofo mau ke riso i o toloto, le tangata le te tonu. Ina ia, a nofo mau ke riso wa iai le swing o le olanga. Ua maua! Ua le toi mai teita ma tewa. Ua maua! Ua whaavaina lo no langa. I le alofa i le atua. Tau te mawhai ai o nei loa le lei au tau. Ei loa le lei au tau a toa ma au pa ia uma. I le lalolani a toa.
E wai loa uma tangata o le alofa o le atua. O le winga o le lautele. Te le teime fisili ai. La albe ave foto pe isa moha ia le mamao. E te i malama le winga o le lautele o le alofa o le atua. O le umhi. Te pai atua i le lalolangi. Tangata i te li mafo fau iai. Le umi o le alofa o le atua o toto. O le ngata i lautele i le ainga o le atua. Awa umi o atu tangata ese. Le loloto ma le maua lunga o le alofa o le atua. Ia te oe mao. Me le ufai e le atua. E ala ia Yesu Keriso. Pea ona e loa le Yesu Keriso. I loso i fua. Ma fausia ai le takata. I te tonu ia te oe. E loa fo i le alofo Keriso. Wa sili ese le mai loa. Ea. Wa e loa le alofo Keriso. E sili ese. Whenga tāna e malmalama i ai. Le atua o le langi ato, o ia o le atua le sarata. Nei a te ia mea uma. Ka ngata i tele la tau tupe, mita la tau oa. A o uma la langi na sina fasi o none, fua le oa le atua le langi ma le langi. A le aso na baptiso ai wa iai le a inga atua. I te tonu ia Keriso iai le tamaa, iai le alo. O ia le alo, iai ma le angapa ia. Ese persona ai tasi il fina ngalo. Na mata lea ona e loa Yesu na e malama lea i le tumu wa wha tumu ina i e le atua loa langa. I wha tumu ina o tau le tumu malaba o le atua. Tumu uma o le ainga atua. Amu ia o e mao. Ele o le loto tangata na filifilia ai. Ai na filifilia o e le tua. A o alu le lockdown. A call mai sisi tina ia tau. Pasa. Faftai le whiauna au mai. O talia ina i Yesu lo o langa. Wa ave ese atu uma mea o leo langa. Au o fie baptiso. Wa yaso te nei te utul fale wasi mai. Au sui leo langa. Sa tumu i tiuli si mateunga i sese. Tamai tae le stangata mativa. Wa mea yona lima. Branda na pisinisi. Sa ua maa o ave ese. Tele i whaia i ave ese. Ale nganga pa ia. O sui ai le tino. Sui ai le o langa. O mea na e manatu i ai ma e tuina nau i ai. O tota umana mea. Ui ate o e le tumu malava o le ainga atua. I ate ia o le na te mawhaia na whaia mea uma. Whaasili lava i mea tātou te ole atuai. Wa mawhau i ai. Fia taimi te fefe ai. Fia taimi te popole ai. Fia taimi te ulai mawai le lole mea le awhai. Ai loa le so o oil tangata le ainga. Lo wola atou la whai le tua. Po le ola, po le oti. E tu sa male mana o lo matuanga lue i te tonu i ate oe. Mai tātou uma lava. This is what it takes to be a member of a family, member of God's family. That you may rejoice in a hope that is to come, but know that you walk down here, but you're a member of a family in heaven and in earth. Those of you who are young, you have dreams of what you want to be. But have you ever considered you might die tonight? You might die tomorrow? You might catch the virus? I want you to think beyond this life in a world to come.
Become a member of God's family throughout the world. Membership of the family in heaven and in earth through Jesus Christ inside you. And you will become someone that will also inherit all the riches that heaven has through Jesus Christ. Ona pai mai leha o tātou, na tātilale le areto o te iloa a tole fia vai aso o launga le areto lea. Ala tātou pai mai le si mea fale, o le olanga whaapaieina. O le ngate whawhanga ma ai le whionga le tua i e me sulima sulono. A ua iai le swinga i le olanga. O le swinga lea, o mafua ai, o na e mana o e molimau atu. E le ngata e molimau atu istangata, a o ngā luenga le lei. Le whamele e feso, na whai tātou, e whai ngā luenga le lei. Tu ngā la mepa e fitu, o le ata o le molimau. E le ngata e te molimau atu istangata, o ngā luenga whapeo Yesu. O ia te o le molimau e siri a Ioane, ngā luenga umantu ina mai a te o le tamai o faamamaina. O ngā luenga lava ia o te whaia, e molimau mai a te au awina mai a o le tamā. E ngā luenga na ave e le tamā i le alo, ngā luenga o le whaatanga e whaia. O iei fo i ngā luenga, i te tonu o le whaatanga lea, o tu ina atu e le tua i a te oe te whaia. E le ngā te molimau atu, ai te au auna i le tua, ma le loto atoa, ma le fia. Pea nau whaia tō se me te whaia, ai whai o ono pe whai toa, ai pe whai au al whaia. Mea umai te whaia o oe tangata o le ainga i le langi. O lo toto e au i le alo o le tua i kāle vario. Fusia whatasi ai tātou, i le tino e tasi. Mai leo pilato ia te ia o le nafo i se tupu e oe. O tali atu Yesu. O le nafo i. Tali atu Yesu o le alava o a o le tupu. Whafonga. O le mele nei na whanau mai ai au. O le mea fo i le nei na o sau ai le lalolangi. Ina ia o moli mau le upumoni. Sa moha se o te no whafonga mai. O le ala tātou ui nei le vanu. Tu whatasi malo le lalangi. Tu whatasi lotu. Ia tasi o latou loto. Tasi le aso e tāpua i lalangi. Le aso o le pope. Le ana ave ia e satani le pule. Ma fai satani na tu whatasi le pao lalangi. E leo te mamao na whaamalo sia lea. O te iloa wa ia ele tu la fono malo o whaatasi. Tu la fono ele mawhai si o tātou pale miana tā ofi po sesi e tō tasi. Aua nei toi whaaleanga le si lotu. O le ale me maua le whaaleanga fua le si lotu e le ai. Al mea le mana o ai. Ia ngungu. Aua nei ta ua le finangalo le tua. A ia sao satani e alua na whailonga. Ma whailonga ai whanau o tangata. Ma oti ai le lalo langi. Tātou tangata o le ainga o le langi. O le wala tu whiau tā pena ai oe. Mo mea o le aho o mai. E le aso te tū tō tasi ai. O lo ainga uso mo moli o i tu la fono. Se ia o ai le oti. Ua e sauni. Ua e loa Yesu ke viso i loa langa. Ua soi fua o ia. Mai le upo Yesu i luma pilato e le aima se fefe. Whaatari fita Roma e sasa mwhatata roa. Ai ohe oha o le tupu. Mafu angaleana o sau ai. Mafu angaleana o whanau mai le nei la lolangi. Ina ia o mori mahu leo pumoni. Se lau whaso whaafe le fefe. Ia langa la numero mau se ona umalan taimi na whatafa se o tia lea. Ua e sauni oe. Ua e sauni ai.
La tātou whaauaul tau pulvasa lea ala puno mai tau au. Lo mātou ta mai o le langi, wa uma lo mātou taimi a tau whaina. Pei tā ele I uma le mta upu nei po. E ne fiafi. Mātou wole atu lea ngang sai e lo wha. So ani ho mātou tangata. Ia mawhaina la tau loina. E te le I whaatanga fuole nei whaamai e sau. Te le au mai ani whaamai. A le li o le lalolangi mana au. Aina e whaatanga ina. Ina ia mātou winu iai. Ma sau nia I mātou ma mātou whanau. Mo mea matau tia o le ao o mai. Whamania lau whafonga. Whamania lau e kalesia malo ainga. Whamania tupu mtamali o sio mātou atino. Tuina atu iau luma sio mātou malo. Alofa lea tua. Ia awani tawhito tohala o Samoa. I whainga poto le li o le nei lalolangi. Ia tu maulau whanau. Se ia o li tae ao. Whaalonga I nailo si ufonga o whetalai. Le au na lele ia mal whamaoni. Ulu whalea le manuia o lo wali. Pa iati ai la tolo mawhatia le ne aso. Ma leo, euso ia wasi le misiona ainga. Le ngata I leo I la to umo lo I le vanu to tele o lo mali liu o no nei whamai. Alo whale tua whamai selo nga. Whamai se sio mātou atuno. O wheo whafonga mai ai. Ia le awa lau fio. Sauni ai mātou, molo mātou nu moni, ele o toi mamau. Ile aso e te fio mai ai. I lo la suafa Yesu o vala o toi nei. Amen.